מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף ע"ז עמוד א', לאמיר אנהייבן גאנץ אונטן ביי די משנה, דף ע"ו עמוד ב'. זאגט די הייליגע משנה, כותל שבין ב' חצרות, אז איך האב א וואנט וואס גייט אדורך צווישן צוויי חצרות, דאס הייסט דאס איז דאך קלאר אז איך האב מיך מיין חצר און איך האב מיך מיינע שכנים קען מען מאכן עירובי חצרות קען מען טראגן אינעם חצר, אז מיין חבר אז ער האט זיך זיין חצר מיט זיינע שכנים מאכט ער עירובי חצרות און ער קען טראגן אין זיין חצר, די שאלה איז יעצט, טאמער וויל איך מאכן פון די ביידע חצרות וויל איך מאכן איין חצר, הייסט איך וויל קענען טראגן פון איין חצר אריבער צום צווייטן, איז זאגט די משנה אז טאמער איך האב א וואנט וואס גייט אדורך ביידע חצרות, איז גבוה עשרה ורוחב ארבעה, טאמער די הויכקייט פון די וואנט איז צען און ברייט פיר טפחים, איז די הלכה מערבין שניים ואין מערבין אחד, איז די הלכה איז, מוז מען מאכן צוויי עירובי חצרות און איך קען נישט מאכן איין גרויסע עירוב, היות ס'איז דא א וואנט וואס גייט אדורך אינמיטן, פשט איז האקט עס אפ צווישן מיך און מיין חבר, און ממילא מיין חצר איז פאר זיך, און יענער איז פאר זיך, און ממילא קען איך נישט מאכן איין גרויסע עירוב. לייגט די משנה צו אבער, און רש"י זאגט שוין, אז די ברייטקייט פון די וואנט איז לאו דווקא דאס וואס די משנה זאגט אז ס'איז רוחב ארבעה, מוז נישט זיין דווקא רוחב ארבעה, נאר אפילו ס'איז ווייניגער ווי ארבעה, איז אויך ווילאנג כ'האב א וואנט וואס גייט אדורך און ס'איז הויך צען טפחים, האקט עס אפ צווישן מיין חצר מיט מיין חבר'ס חצר. לייגט די משנה צו, יעצט היו בראשו פירות, וואס איז אויב אויפן וואנט אויבן איז געווען דארטן פירות, איז די שאלה איז מעג איך עס עסן צו נישט, זאגט די משנה, אלו עולין מכאן ואוכלין, ואלין עולין מכאן ואוכלין, אז איך האב די פירות אויף די וואנט, איז די חלק פון די וואנט זאג איך אז וואס, ס'איז א רשות פאר זיך אליינס, היות די וואנט איז ברייט פיר טפחים, זאג איך אז די וואנט פאר זיך איז א אייגענע רשות, און ממילא קען איך גיין אויפן וואנט און עסן די פירות דארטן. ובלבד שלא יורידו למטה, לייגט די משנה אבער צו, ובלבד זאלסט נישט אראפברענגען די פירות, דאס הייסט אז דו גייסט אויפן וואנט דאס איז נישט קיין פראבלעם, ווייל די וואנט איז א רשות פאר זיך אליינס, היות ס'איז צען טפחים ברייט און ס'איז צען טפחים הויעך, אבער אראפנעמען פון דארטן דאס טאר איך נישט טון. לייגט די משנה צו, נפרץ הכותל עד עשר אמות, טאמער דער וואנט האט זיך צובראכן, דאס הייסט די וואנט צווישן מיך מיט מיין חבר האט זיך אויפגעעפנט, איז זאגט די משנה אזוי, עד עשר אמות, טאמער די לאך איז ביז צען אמות, מערבין שניים, אז דו ווילסט קענסטו מאכן צוויי עירובים, ואם רצו מערבין אחד, אז מען וויל קען מאכן איין גרויסע עירוב, פארוואס? מפני מפני שהוא כפתח, ווייל די לאך אינצווישן איז אזוי ווי די פתח, דאס איז די עפענונג צווישן די צוויי חצרות, מילא דאס איז מיין טיר אריבער צו מיין חבר, אזוי האט מען שוין געלערנט אין די פריערדיגע משנה, כדי צו קענען מאכן א עירוב מיט צוויי חצרות, מוז זיין א עפענונג פון מיין חצר צו מיין חבר'ס חצר, און ממילא היות דא איז דא די וואנט צובראכן, זאג איך אז ביז צען אמות הייסט עס א פתח, ממילא דו ווילסט קענסטו מאכן איין גרויסע עירוב, אז דו ווילסט קען יעדער מאכן פאר זיך א אייגענע עירוב. יותר מכאן, אבער טאמער די פירצה איז מער ווי דאס דעמאלטס מערבין אחד ואין מערבין שניים, דעמאלטס די הלכה איז אז מען דארף מאכן איין גרויסע עירוב, און איך קען נישט זאגן יעדער איינער פאר זיך דאס איז מיין חצר דאס איז דיין חצר, ניין, די מינוט וואס די פירצה איז גרעסער ווי צען אמות, זאג איך אז דאס איז אלעס איין גרויסע חצר, מילא ווען עס קומט צו עירוב מוז מען מאכן איין גרויסע עירוב. זאגט די גמרא יעצט, אין בו ארבעה מאי, וואס איז יעצט די הלכה טאמער ס'איז נישט דא דארטן ארבעה, דאס הייסט ביז יעצט האבן מיר גערעדט אין די משנה אז די וואנט איז ברייט פיר טפחים, האט מען געזאגט די משנה זאגט די מענטש פון לינקס קען ארויף גיין אויפן וואנט נעמען די פירות, דער פון רעכטס קען ארויף גיין אויף נעמען די פירות, און אויבן אויפן וואנט קענען זיי עס עסן. די שאלה איז יעצט וואס איז טאמער די וואנט איז ווייניגער ווי פיר טפחים ברייט, וואס איז יעצט די הלכה? איז זאגט די גמרא, אמר רב, זאגט רב, עבור שתי רשויות שולטות בו, אויפן וואנט, דארטן זאג איך אז דא א רשות פון ביידע מענטשן, דער פון לינקס האט א חלק, דער פון רעכטס האט א חלק, היות ביידע האבן א חלק, קען קיינער נישט גיין אויפן וואנט נעמען דארטן די פירות, ווייל יעדער גייט אריין אינעם חצר פון חבר. ממילא זאגט רב, לא יזיז בו אפילו במלוא נימא, די זאכן וואס ליגן אויפן וואנט זאלסט נישט ריקן אפילו נישט מיט א משהו, היות אין דעם וואנט, די חלק אויפן וואנט באלאנגט דאך צו ביידע, יעדער איינער האט א חלק אין דעם, און איך זאג נישט די וואנט איז א רשות פאר זיך אליינס וויבאלד ס'איז ווייניגער ווי פיר טפחים, און ממילא זאג איך אז דו קענסט גארנישט טון, אזוי האלט רב. זאגט די גמרא, ורבי יוחנן אמר, רבי יוחנן זאגט ניין, אלו מעלין מכאן ואוכלין, ואלו עולין מכאן ואוכלין, די ביידע שכנים יעדער איינער קען ארויף גיין דארטן אויבן, און ער קען גיין עסן, דו קענסט נעמען דיינע זאכן ארויף לייגן אויפן וואנט, דער פון לינקס קען גיין, דער פון רעכטס קען גיין, ביידע קענען נעמען זייער זאכן, ארויף גיין אויפן וואנט, און טון דארטן וואס זיי ווילן, דאס הייסט ער קוקט אן די וואנט נישט ווי א אייגענע רשות, נאר ער קוקט עס אן ווי א מקום פטור, היות ס'איז א מקום פטור, קען איך נעמען מיינע זאכן פון מיין חצר עס ארויפלייגן אויף א מקום פטור. דער פון רעכטס קען מאכן די זעלבע זאך, ער נעמט זיינע זאכן פון זיין הויז, ער לייגט עס אויפן וואנט, ווייל די וואנט איז א מקום פטור, ס'איז נישט ראובן'ס, ס'איז נישט שמעון'ס, ס'באלאנגט צו קיינעם נישט. אויף דעם פרעגט די גמרא, תנן, וועל איך דיר פרעגן א קשיא, אין אונזער משנה האבן מיר יעצט געלערנט, אלו עולין מכאן ואוכלין, ואלו עולין מכאן ואוכלין, אין די משנה איז געשטאנען, טאמער די ברייטקייט פון די וואנט איז פיר טפחים, קען יעדער ארויף גיין אויפן וואנט און ער קען עסן זיינע פירות דארטן, דאס הייסט די פירות וואס ליגן אויפן וואנט, קען מען ארויף גיין אויפן וואנט און זיי עסן. זאגט די גמרא, עולין אין, מעלין לא. זעסט דאך פון די משנה, די משנה זאגט וואס קען איך טון, איך קען גיין אויפן וואנט, די פירות וואס ליגן דארטן, דאס קענסטו עסן, אבער איך קען נישט זאגן אז דו קענסט נעמען דיין זאכן פון דיך אין שטוב עס ארויף לייגן אויפן וואנט, דווקא עולין, דו קענסט גיין אויפן וואנט עסן די פירות וואס זענען דארטן, דאס קען מאכן סיי דער פון לינקס און סיי דער פון רעכטס, אבער נעמען די זאכן פון די אייגענע הויז עס ארויף לייגן אויפן וואנט דאס קען מען נישט, און ממילא פרעגט די גמרא, עולין אין מעלין לא, מילא וויאזוי זאגסטו ר' יוחנן אז נישט נאר דו קענסט גיין אויפן וואנט, נאר דו קענסט אפילו נעמען דיין זאכן פון די אייגענע שטוב עס ברענגען אויפן וואנט, די איינציגע זאך וואס די משנה האט מתיר געווען איז פשוט ארויפצוגיין עסן די פירות וואס זענען דארטן. זאגט די גמרא, ענטפערט די גמרא הכי קאמר, יש בה ארבעה על ארבעה, די משנה רעדט זיך אז ס'איז דא ארבעה על ארבעה, ס'הייסט די ברייטקייט פון די וואנט איז פיר טפחים, ממילא דעמאלטס די הלכה איז עולין אין מעלין לא, דו קענסט ארויף גיין עסן די פירות וואס זענען דארטן, אבער ארויף ברענגען זאכן פון דיין אייגענע שטוב, דאס קענסטו נישט. אבער אין בה ארבעה על ארבעה, טאמער די וואנט איז ווייניגער ווי פיר טפחים, דעמאלטס מעלין נמי, דעמאלטס קענסטו שוין אפילו ארויף נעמען, זאגט רבי יוחנן אזוי. די משנה רעדט זיך, ווען זאגט די משנה דו קענסט גיין אויפן וואנט און דו קענסט עסן די פירות זענען דארטן, דאס איז דווקא ווען ס'איז ווייניגער ווי פיר, ס'איז פיר טפחים אין ברייטע, היות ס'איז פיר טפחים אין ברייטע, קוק איך דאס אן ווי א רשות פאר זיך אליינס, מילא זאגט די משנה דו קענסט גיין אויפן וואנט, קענסט עס עסן דארטן, אבער ברענגען דיינע זאכן ניין דאס אוודאי נישט, אבער איך רבי יוחנן וואס רבי יוחנן זאגט אז דו קענסט נעמען אפילו זאכן פון די שטוב, קענסט עס נעמען פון די היים און ארויף לייגן אויפן וואנט, דאס רעדט זיך אז ס'איז ווייניגער ווי פיר טפחים, אז ס'איז ווייניגער ווי פיר טפחים, פשט איז ס'איז א הפקר, ס'איז א מקום הפקר, ס'באלאנגט צו קיינעם נישט, אויב אזוי קען איך נעמען מיינס א זאך און עס ארויף לייגן אויף א מקום הפקר, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, און ממילא זאגט רבי יוחנן אז ס'איז דא א ריזיגע חילוק, די משנה רעדט זיך אז ס'איז געווען מער ווי פיר טפחים, איך רעדט זיך אז ס'איז געווען ווייניגער ווי פיר טפחים. איז זאגט די גמרא ואזדא רבי יוחנן לטעמיה, רבי יוחנן גייט לפי זיין טעם, זאגט די גמרא דכי אתא רב דימי אמר רבי יוחנן האט ער געזאגט אזוי, מקום שאין בו ארבעה על ארבעה, אז איך האב א פלאץ אויפן גאס וואס איז לאמיר זאגן א קליינע בלאק, ס'איז ווייניגער ווי פיר טפחים אויף פיר טפחים, איז די הלכה איז, מותר לבני רשות הרבים ולבני רשות היחיד לכתף עליו, קען ביידע קומען, די מענטש פון רשות הרבים ער גייט אויפן גאס קען ער אפשטעלן זיין זאך אויף די בלאק, דער פון די רשות היחיד קען איבערלייענען די רשות היחיד אריין צו די רשות הרבים, אראפלייגן זיינס א זאך דארטן, פארוואס? היות די זאך איז ווייניגער ווי פיר טפחים, פשט איז האטס נישט קיין דין פון א רשות היחיד, ס'האט א דין ווי א מקום פטור, און ממילא קען יעדער אראפלייגן זיינע זאכן. אבער זאגט די גמרא ובלבד שלא יחליפו, וואס מ'זאל נישט טון איז מאכן א שטיקל, זאגן דער פון רשות הרבים ער וויל עפעס איבערגעבן א זאך צו די רשות היחיד, זאגט ער ווייסט וואס, איך לייג עס אראפ דא, און דו וועסט עס אויפהייבן, אויף דעם זאגט די גמרא ניין ובלבד שלא יחליפו. אבער דאס יא, וויבאלד ס'איז א ווייניגער ווי פיר טפחים, זאג איך ס'איז א מקום פטור, און ממילא סיי דער פון רשות היחיד, סיי דער פון רשות הרבים, הגם בעצם מ'האנדלט דא מיט דאורייתא'ס, ווייל נעמען א זאך פון רשות היחיד אריינלייגן אין רשות הרבים איז בעצם א דאורייתא, זאגט רבי יוחנן, היות דאס איז א מקום פטור, פארוואס א מקום פטור ווייל ס'איז ווייניגער ווי פיר טפחים, און ממילא זאג איך אז וואס, קענסטו אראפלייגן דיינע זאכן. אויף דעם פרעגט די גמרא, ורב לית ליה דרב דימי, האלט דען רב נישט פון דעם אזוי ווי רב דימי האט געזאגט אז ווייניגער ווי פיר ווייניגער ווי פיר טפחים הייסט א מקום פטור, האלט ער נישט פון דעם? זאגט די גמרא, וועט איך ענטפערן, אי ברשויות דאורייתא הכי נמי, זאגט רב, און איך דא בין איך דיר מסכים, טאמער ס'האנדלט זיך מיט א דאורייתא ווי דא ביי די רשות היחיד מיט די רשות הרבים, יעדער איינער איז גאר שטארק נזהר ווייל מ'האנדלט מיט א דאורייתא, דו נעמסט אריבער א זאך פון רשות היחיד אריין צו רשות הרבים אזא דאורייתא, און ממילא דא בין איך מסכים אז מ'קען זיך פארלאזן אויף דעם, און זאגן די פלאץ איז א מקום הפקר, איז דא בין איך מסכים, אבער הכא במאי עסקינן, דא ביי אונז רעדט מען דאך ברשויות דרבנן, אז וואס? איך האב דא די וואנט וואס גייט צווישן ביידע רשויות, וואס גייט צווישן די רשות היחיד פון מיך מיט די חצר פון יענעם, די וואנט וואס גייט אדורך, דאס האנדלט זיך נאר ביי עירובין, ס'איז נאר דרבנן'דיגע הלכות, היות ס'איז נאר דרבנן'דיגע הלכות, און ממילא זאגט די גמרא והחכמים עשו חיזוק לדבריהם יותר משל תורה, חכמים האבן געמאכט זייער אויף זייערע זאכן האבן זיי מער מקפיד געווען ווי של תורה, און ממילא זאגט רב, ווען איז דא די גאנצע קולא אז מ'קען אראפלייגן אויף א מקום פטור, דאס איז דווקא ביי דאורייתא, מענטשן זענען גאר שטארק אכטונג געבן זיי ווייסן אז מ'האנדלט מיט דאורייתא שפילט מען נישט, און ממילא וועט מען טאקע אראפלייגן און מ'וועט נישט אריבערנעמען, מה שאין כן דא ווי א לאנג. ווילאנג ס'האנדלט זיך נאר מדרבנן, ממילא עסט אנהייבן צו מאכן אזעלכע זאכן עסטו מתיר זיין, די גאנצע תורת עירובין וועט ווערן פארשוואכט, און ממילא זאגט ער ווען איז געזאגט געווארן דאס אז מ'קען מאכן אזא שפיל דאס איז דווקא ביי דאורייתא, אבער דא ביי דרבנן'ס קען איך נישט מאכן אזא זאך, און ממילא זאגט רב, טאקע דארט לגבי שבת בין איך מסכים, און דאס טאקע די ברייתא פון רב דימי און דאס בין איך אויך מסכים, נאר דא רעדט מען פון א דרבנן, אויף אזא זאך איז נישט געזאגט געווארן דעם היתר. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רבה, אמר רב הונא, אמר רב נחמן, כותל שבין שתי חצרות, אז איך האב א וואנט, ווייטער, איך האב א וואנט וואס גייט אדורך צוויי חצרות, יעצט וואס איז ווי אזוי זעט עס אויס, צידו אחד גבוה עשרה, וצידו אחד שווה לארץ, דאס הייסט איין גארטן מיטן אנדערן זענען נישט אויף די זעלבע לעוול, איינס איז העכער ווי די אנדערע, אז כ'האב איין זייט צידו אחד גבוה עשרה טפחים, וצידו אחד שווה לארץ, און איינס איז ממש ביי די ערד. איז די הלכה איז, די שאלה איז יעצט אזוי, די ברייטקייט פון די וואנט פאר וועם געב איך דאס? געב איך דאס פאר דער וואס איז אונטן, און ממילא פון אים בעצם פון זיין זייט זעט עס אויס ווי א געהעריגע וואנט, ס'איז הויך צען טפחים, אדער געב איך עס ניין, איך געב עס פאר די אנדערע דער וואס איז אויבן, פאר אים פשט איז וויבאלד ער איז א העכער, פשט די גאנצע מחיצה שטעקט נאר אויס אביסל פון זיין זייט, איז די שאלה איז יעצט די ברייטקייט פון די וואנט פון אויבן, וועם באלאנגט עס, באלאנגט עס צו די חצר פון אונטן, אדער ניין באלאנגט עס צו די חצר פון אויבן. זאגט די גמרא, נותנין אותו לזה ששווה לארץ, געב איך עס פאר דעם וואס איז מער גלייך צו די ערד, ס'הייסט די אויבערע חצר, פארוואס? משום דהוה לזה תשמישו בנחת, פאר די אויבערע איז די וואנט בעצם לייכט זיך צו נוצן, ס'איז דאך ממש און כמעט אן די זעלבע לעוול ווי זיין ערד איז, ולזה תשמישו בקשה, פאר דער וואס איז אונטן, ער דארף דאך אייביג אויפהייבן זיין האנט אריבער צו די צו די וואנט, און ממילא די הלכה איז וכל לזה בנחת ולזה בקשה, אז איך האב א זאך וואס פאר איינעם איז בנחת פאר איינעם איז בקשה, נותנין אותו לזה שתשמישו בנחת, געב איך עס פאר דעם וואס תשמישו בנחת, ממילא היות פאר די אויבערע איז עס א מצב פון שתשמישו בנחת, ווייל פאר אים די וואנט איז נאר א משהו ארויף פון זיין ערד, ממילא זאג איך, די חלק פון די וואנט, דאס איז זיינס. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב שיזבי, זאגט רב שיזבי אמר רב נחמן, אזא ענליכע פאל, חריץ שבין שתי חצרות, אז איך האב א לאך וואס גייט אדורך צווישן ביידע חצרות, יעצט די שאלה איז אזוי, צידו אחד עמוק עשרה, לגבי איינעם איז די לאך, פשט פאר די אויבערע חצר איז די לאך גייט אראפ צען טפחים, וצידו אחד שווה לארץ, און פאר איינעם גייט עס נאר א משהו אראפ, וויבאלד עס גייט נאר א משהו אראפ הייסט עס אז עס איז שווה לארץ, ס'איז די זעלבע ווי די ערד. איז די הלכה איז נותנין אותו לזה ששווה לארץ געבט מען עס פאר דעם אונטערן חצר וואס פאר אים איז עס שווה לארץ, פארוואס די זעלבע זאך, משום דהוה ליה לזה שתשמישו בנחת ולזה תשמישו בקשה וכו', וויבאלד ס'איז פאר איינעם איז עס לייכט, פאר איינעם איז עס קשה, ממילא נעם איך די חלק, די ספעיס אינמיטן, איך זאג, דאס באלאנגט צו דער וואס איז בנחת, ממילא ער קען זאגן דאס איז כאילו דאס איז א חלק פון זיין חצר, און ממילא דאס רעכן איך א חלק פון אים. זאגט די גמרא וצריכא, און איך דארף האבן ביידע פעלער, איך דארף האבן סיי די פאל אז ס'איז הויך פון אויבן, און איך דארף האבן סיי די פאל אז דא א לאך אינמיטן, זאגט די גמרא אזוי, דאי אשמעינן כותל, וואלט איך נאר געהאט דעם פאל פון דעם כותל, דאס איז דווקא משום דבגבוה משתמשי אינשי, ווייל ס'איז הויך, פשט איז ס'איז באקוועם זיך צו נוצן דארטן, און מילא פארשטיי איך, געבסט עס פאר די מענטש וואס איז אויבן, ווייל פאר אים איז עס באקוועם צו נוצן, ס'גייט דאך אביסל ארויף, ס'איז א געשמאק צו נוצן אזא פלאץ. אבל חריץ, אבער א לאך אין די ערד, בעומקא, לא משתעי אינשי, בעצם איז עס נישט א זאך וואס מענטשן גייען נוצן, און מילא אימא לא, וואלט איך געמיינט איך געב עס נישט פאר די אונטערע, דווקא א זאך וואס גייט ארויף, פשט דאס איז א געשמאקע זאך, ס'איז לייכט צו נוצן, מענטשן נוצן זיך מיט דעם, מילא פארשטיי איך, דאס איז א חלק פון די אויבערע חצר, אבער א לאך אין די ערד, ווער נוצט די לאך? מילא דאס אז ס'איז א ממש נישט קיין קאנוויניענט פלאץ, א זאך וואס קיינער נוצט ממילא נישט, זאג איך אפשר וועל איך עס נישט געבן פאר די אונטערע, קא משמע לן ניין דו געבסט עס יא פאר דער וואס איז לייכטהייט. ואי אשמעינן בחריץ, וואלט נאר געשטאנען בחריץ, וואלט איך געזאגט משום דבלא בעיסה תשמישתו ווייל ער האט נישט מורא זיך צו נוצן, ער לייגט אראפ, ס'איז סעיף, האט נישט מורא ס'וועט אראפפאלן ווייל ער לייגט עס דאך אראפ, אבל כותל דבאיש תשמישתו, אבער פאר די כותל וואלט איך געמיינט די אויבערשטע חלק וויל ער נישט נוצן, פארוואס ווייל יעדע זאך וואס אראפלייגן דארט האסטו מורא אוי אפשר וועט עס אראפפאלן, ער וועט זיך צוברעכן, און מילא וואלט איך געמיינט אפשר אין אזא פאל זאג איך ס'באלאנגט נישט פאר דער פון אויבן, ווייל דער פון אויבן האט עס מורא זיך צו נוצן דערמיט. זאגט די גמרא, אימא לא, וועגן דעם צריכא, וועגן דעם דארף איך האבן ביידע פעלער, איך דארף האבן סיי די פאל פון אז ס'דא די כותל וואס גייט אראפ, זאג איך אז ס'באלאנגט צו דאס וואס בנחת, איך דארף האבן די אנדערע פאל אז וואס, איך זאג ס'באלאנגט פאר דער פון אונטן, ווייל ווייטער פאר אים איז דאס בנחת. זאגט די גמרא ווייטער, יעצט בעי למטו, האבן מיר דא א וואנט וואס איז צען טפחים הויעך, ס'איז פיר טפחים ברייט, ס'גייט אדורך צוויי חצרות, איך האב מיך מיין חצר דא, מיין חבר האט זיך זיין חצר דארטן, איז די הלכה איז, אם יש במעטו ארבעה. מותר להשתמש בכל הכותל כולו, טאמער ס'פעלט א קליינע שטיקל, דאס הייסט איך לייג אוועק א זאך, לאמיר זאגן איך לייג א טעפל אדער וואס איך זאל נאר אוועק לייגן, לייג איך דארטן לעבן די וואנט כדי צו קלענער מאכן די וואנט, אזוי קען איך נוצן די חלק, קען איך נוצן די וואנט פון אויבן. איז שטעלט ער אוועק לאמיר זאגן א קליינע זאך לעבן די וואנט, איז זאגט די גמרא אזוי, אם יש במיעוטו ארבעה, טאמער די ברייטקייט פון די זאך וואס איך שטעל אוועק דארטן לעבן די וואנט כדי צו קלענער מאכן די וואנט איז ברייט פיר טפחים, דעמאלס זאג איך אז וואס, מותר להשתמש בכל הכותל כולו, קענסטו נוצן דעם גאנצן וואנט, פארוואס? ווייל היות דארטן איז דא א לאמיר זאגן א זאך וואס מען האט אוועקגעשטעלט דארטן, קען איך, קומט דאך אויס אז ביי יענע חלק, דאס איז מיין טיר אויף ארויפצוגיין אויפן וואנט, הייסט כאילו דא די וואנט דאך נישט הויך, ווייל איך האב אוועקגעשטעלט עפעס דארטן, יעצט היות ס'איז ברייט פיר טפחים, זאג איך דאס איז מיין טיר אויף ארויפצוקומען אויפן וואנט, און ממילא פשט איז דאס איז נוח צו ס'לייכט זיך צו נוצן מיטן וואנט, און ממילא זאג איך די מינוט איך בין שוין אויפן וואנט קען איך נוצן די גאנצע וואנט. ואם לאו, אבער טאמער די ברייטקייט פון די זאך וואס איך שטעל אראפ דארטן איז נישט פיר טפחים ס'איז קלענער, דעמאלס אין משתמש אלא כנגד המועד, מעגסטו נאר נוצן דארטן ווי די זאך ווי דו האסט אוועקגעשטעלט איז דארטן ביי די וואנט, יענע חלק פון די וואנט קענסטו נוצן, אבער מער ווי דאס קענסטו נישט נוצן. אויף דעם שטעלט זיך די גמרא פאר גלייך און פרעגט די גמרא אזוי, ממה נפשך, דו זאגסט מיר אז וואס, טאמער ס'איז ווייניגער ווי פיר טפחים, זאגסטו מיר אז וואס, כנגד דעם בענקל לאמיר עס רופן וואס דו לייגסט יעצט אוועק דארטן, דארטן מעגסטו נישט זיך נוצן ביי די חלק פון די וואנט פון אויבן, אבער די גאנצע וואנט, ניין, דאס קענסטו נישט נוצן. זאגט די גמרא ממה נפשך, אי אהני מיעוטא, טאמער דו זאגסט מיר אז וואס, די זאך וואס איך האב אוועקגעשטעלט ביים וואנט, דאס הייסט א מיעוט, ס'הייסט כאטשיג ס'איז נישט פיר טפחים ברייט, אבער זאג איך אז דאס הייסט מיר גענוג א מיעוט, דאס מאכט מיר גענוג מיין וואנט, דאס איז מיין פתח, מיין עפענונג אויף ארויפצוגיין אויפן וואנט, אויב אזוי בכולו כותל לישתמש, זאל איך קענען נוצן די גאנצע וואנט. אי לא אהני, אויב זאגסטו מיר אז וואס? אז ס'העלפט נישט וויבאלד ס'איז ווייניגער ווי פיר טפחים, אויב אזוי אפילו כנגד המועד נמי לא, זאל איך אקעגן די מועד אויך נישט קענען נוצן, דאס הייסט וואס העלפט מיר די קליינע זאך וואס איך שטעל אוועק דארטן, דאס ווייסט מען דאך, פיר טפחים איז נישט קיין פתח. פיר טפחים איז בעצם גארנישט. מילא אז ס'איז גארנישט, זאל עס גארנישט זיין פאר די גאנצע וואנט. אז ס'איז יא עפעס, זאל עס זיין פאר די גאנצע וואנט. אבער זאגן נאר כנגד דעם איז יא גוט, ווייניגער ווי דאס איז נישט גוט, דאס מאכט נישט קיין סענס. זאגט די גמרא, אמר רבינא, זאגט רבינא ביסט גערעכט, נאר וואס, כגון שעקר חוליא מראשו, מען רעדט נישט דא אין אזא פאל אז פון אונטן האט ער עפעס אוועקגעשטעלט, ביסט גערעכט אז דו שטעלסט אוועק א זאך פון אונטן, מוז עס זיין פיר טפחים ברייט, אז ס'איז פיר טפחים ברייט, פשט איז דאס מאכט עס קלענער די וואנט, איז דאס דיין ענטרענס אויף ארויפצוגיין אויפן וואנט, און ממילא קען איך נוצן טאקע די גאנצע וואנט. אבער טאמער ס'איז ווייניגער ווי פיר טפחים, קענסט דיך נישט נוצן מיט די וואנט, נישט קיין חילוק נישט קעגן איבער און נישט אוודאי נישט די גאנצע וואנט, נאר וואס, ער זאגט אז וואס, דא רעדט מען, כגון שעקר חוליא מראשו, ער האט אוועקגענומען א שטיין פון אויבן, ער האט ארויסגענומען א שטיין פון די וואנט, און מיט דעם יעצט האט ער קלענער געמאכט די וואנט, און ממילא אויף דעם זאגט די גמרא, היות דו האסט קלענער געמאכט די וואנט, פשט איז אז וואס, אז דא ווערט יעצט א מקום פטור, דארט אין די חלק ווי די וואנט פעלט, וויבאלד ס'איז ווייניגער ווי פיר טפחים, פשט איז יענע שטיקל איז א מקום פטור, ס'איז א פלאץ וואס באלאנגט צו קיינער נישט, קענסטו דיך נוצן מיט יענעם פלאץ. טאמער ס'איז גרעסער ווי פיר טפחים, דעמאלס קענסטו נוצן טאקע די גאנצע וואנט, ווייל דאס איז דיין פתח אויף ארויפצוגיין אויפן גאנצע וואנט. טאמער ס'איז א זאך פון אונטן, זאג איך אז וואס, מוז עס זיין פיר טפחים, ווייניגער ווי פיר טפחים איז גארנישט ווערט. טאמער האסט פשוט אוועקגענומען א בריק פון אויבן, פשט איז דארטן איז די וואנט נישט הויך צען טפחים, פשט איז אויף יענע קליינע שטיקל האסטו א מקום פטור, יעצט די אלעס לעבן דעם, דאס העלפט נישט, טאמער יענע שטיקל איז טאקע פיר טפחים ברייט, דעמאלטס זאג איך דיר, אה, דאס ווערט דיין פתח, דאס ווערט דיין עפענונג אויף ארויפצוגיין אויפן וואנט, און דעמאלטס קען איך זיך טאקע נוצן מיט די גאנצע וואנט. און ממילא זאגט די גמרא, וואס איך האב געזאגט פריער איז טאקע פאלש, כ'האב נישט געמיינט צו מחלק זיין ווען די זאך ליגט פון אונטן, ווייל דעמאלטס מוז עס אייביג זיין ברייט פיר טפחים, כ'האב נאר געמיינט מחלק זיין ווען דו נעמסט אוועק דעם שטיין פון אויבן. זאגט די גמרא, אמר רבי יחיאל, זאגט רבי יחיאל, כפה ספל האט ער געלייגט פשוט עפעס א טעפל, דעמאלטס ער לייגט דאס א זאך פון אונטן, ס'הייסט ס'איז ברייט פיר טפחים, ממעט, האט מען געזאגט דאס מאכט קלענער די גאנצע וואנט, דו לייגסט אוועק א זאך אונטן ביי די וואנט, מאכט עס קלענער די גאנצע וואנט. פרעגט די גמרא, ואמאי וואס העלפט מיר דאס, דבר ניטל בשבת הוא, זאגסט מיר וואס, נעמסט א טעפל, נעמסט א טאפ, דרייסט עס איבער, ס'איז ברייט פיר טפחים, זאג איך דאס איז דיין ענטרענס אויף ארויף צו גיין אויפן וואנט, יעצט קענסטו דיך נוצן מיטן גאנצן וואנט. פרעגט די גמרא, ואמאי דבר ניטל בשבת הוא, ס'איז דאך א דבר ניטל בשבת, ס'הייסט נישט קיין געהעריגע פתח, ווייל ס'איז א זאך וואס דו קענסט אוועק נעמען, ס'איז נישט מוקצה, ס'איז גארנישט, האסט א זאך וואס ליגט דארט, נעמסט עס אוועק, איז אוועק געגאנגען דיין גאנצע פתח. און ממילא זאגט די גמרא, וויאזוי קען זיין אז אזא זאך העט העלפן צו קלענער מאכן די גאנצע וואנט? זאגט די גמרא, ודבר ניטל בשבת אינו ממעט, אונז האבן דאך געלערנט אז א דבר ניטל בשבת, א זאך וואס מ'קען אוועק נעמען, העלפט נישט אויף ממעט זיין אויף שבת. זאגט די גמרא לא צריכא דחוור בארעא, מען רעדט דא אז וואס? ער האט עס צוגעדעקט מיט אביסל ערד, און ממילא האב איך א פראבלעם פון מוקצה, וויבאלד ס'ליגט אויף דעם ערד, ערד איז דאך מוקצה, אז דו גייסט יעצט קומען שבת עס אוועקנעמען, האסטו א פראבלעם דא, און ממילא וועגן דעם זאג איך אז ס'איז בסדר. פרעגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, וכי חיבריה בארעא, האסט אנגעמאכט צו די ערד מאי הוי, והתניא אונז האבן דאך געלערנט, פגה שהטמינה, דו האסט א תאנה וואס דו האסט איינגעלייגט ס'זאל ווערן רייף, בתבן, אריין אין תבן, אדער וחרוז א שטיקל א קיכן שהטמינה בגחלים האסט עס אריינגעלייגט אין גחלים וואס ברענען נישט, ס'הייסט ביידע זאכן סיי די תבן סיי די גחלים רעדט זיך אז ס'איז געווען מוקצה, איז די הלכה איז אם מגולה מקצתה ניטלת בשבת, אויב ס'איז אפן אביסל, ס'הייסט מ'קען עס ארויסשלעפן, איז נאכאלץ מעגסט עס אוועקנעמען שבת, הגם מיט דעם וואס דו שלעפסט ארויס דיין קיכן, דו שלעפסט ארויס די תאנה, עט אביסל ארומרוקן די גחלים אדער די תבן וואס ליגט דארטן, זאגט מען דאס אז ס'שטערט מיר נישט, פארוואס ווייל דו ווילסט דאך צוקומען צו דיין זאך, און ממילא זאג איך נישט ס'איז א פראבלעם פון מוקצה, און ממילא אויב אזוי פרעגט די גמרא, וואס העלפט דיר אז וואס, דו גייסט נעמען דיין טעפל, גייסט לייגן אביסל אביסל ערד אויף דעם, האסטו א פראבלעם פון מוקצה, נישט אמת, אז דו שלעפסט עס אוועק, דו שלעפסט אוועק דעם טעפל, און יעצט אביסל ערד וועט זיך ארויספאלן פון די זייט, אין הכי נמי די ערד איז מוקצה אבער ס'איז נישט קיין איסור צו טון אזוי ווי דו זעסט דארט מ'מעג עס טון. ענטפערט די גמרא, הכא במאי עסקינן, דא רעדט זיך עס דאית ליה אוגניים, ס'איז דא אזעלכע ליפן פון די זייטן, ס'הייסט אויפן זייט פון די טעפל איז דא אזעלכע ליפן, און ממילא ווען דו הייבסט אויף דעם כלי, פשט די כלי איז דאך איינגעלייגט מיט ערד פון די זייטן, אויב אזוי הייסט עס ווי חופר, אזוי ווי גראבן, ווייל דו הייבסט אויף דעם כלי אוטומעטיקלי הייבסטו מיט אויף אביסל ערד, און ממילא די ערד איז קאנעקטעד צו די ערד לעבן דעם, פשט איז זעט אויס אזוי ווי חפירה, כאילו דו גראבסט, און ממילא פרעגט די גמרא, וכי אית ליה אוגניים מאי הוי, וואס העלפט דיך אז וואס, האסט געזאגט ס'איז דא די ליפן אויפן זייטן, און דאס העלפט דיך אז דו זאלסט נישט האבן אז וואס, אז דו האסט א פראבלעם פון חפירה אויב נעמסט עס אוועק, און ממילא קענסטו נישט אוועק נעמען. והתנן אונז האבן דאך געלערנט, הטומן לפת וצנון תחת הגפן, איינער וואס לייגט אריין א לפת אדער א צנון אזא וועדזשטעבל וואס מען לייגט אריין לעבן א גפן, לעבן א וויינגארטן, דאס הייסט מען זעט זיך מען האט עס איינגעפלאנצט דארטן אז עס זאל ווערן גרייט שנעלער עס זאל ווערן בעסער, זאגט די משנה, איז געשטאנען דארטן בזמן שמקצתן מגולין עלין מגולין, טאמער אביסל פון די בלעטלעך זענען נאך וויזיבל, דאס הייסט מען קען נאך זעהן דעמאלס, אינו חושש לא משום כלאים, האב איך נישט מורא אז היות איך פלאנץ עס איין לעבן א גפן איז אפשר דא א פראבלעם פון כלאים, ולא משום מעשר, טאמער ס'וואקסט דארף איך נישט נאכאמאל איבעררעכענען מעשר, ולא משום שביעית, איך האב נישט פראבלעם אז ס'הייסט אזוי ווי ס'איז שמיטה אז איך האב פראבלעם עס אריינצולייגן דארטן, ונוטלין בשבת, שטייט דארטן קלאר אז דו מעגסט עס ארויסנעמען בשבת, הגם בעצם ס'זעט אויס ווי חפירה, כאילו דו גראבסט, נאך אלץ די הלכה איז אז מ'מעג עס ארויסנעמען, זעסטו דאך פון דא אז וואס? אז איך האב נישט קיין פראבלעם מיט חפירה, און ממילא ווי אזוי קענסטו מיר זאגן אז וואס? ווען איך לייג דעם טעפל דארטן, דאס העלפט מיר אז איך זאל קענען ארויפקומען אויפן וואנט, לכאורה ווייל דו האסט געזאגט איך קען עס נישט אוועקנעמען אלס פראבלעם פון חפירה, די פראבלעם האב איך דאך אויך נישט, אזוי ווי דו זעסט פון דא. זאגט די גמרא ביסט גערעכט, נאר וואס לא צריכא דבעי מרא וחצינא, דא רעדט זיך אין א פאל ער האט גענומען דעם טעפל, ער האט עס אזוי גוט אריינגעלייגט אז כדי מען זאל עס קענען ארויסנעמען דארף מען א שאוועל, מען דארף האבן כלים עס קענען ארויסצונעמען, אזא זאך וואס אזוי גוט אנגעמאכט צו די ערד, זאג איך, דאס וועט מיר טאקע העלפן, און ממילא מיט דעם וואס דו לייגסט אוועק דעם טעפל דא, ס'איז געהעריג אנגעמאכט צו די ערד און כדי עס אוועקצונעמען מוזטו נוצן כלים דערפאר, אזא זאך זאג איך דאס איז שוין טאקע א זאך וואס דו קענסט נישט אוועקנעמען שבת, און ממילא זאג איך אז דאס איז א גוטע וועג, דאס איז מיין פתח אויף ארויף צו קומען צו די וואנט, היות די וואנט איז שוין מער נישט צען טפחים, איינמאל שוין נישט מער נישט צען טפחים, קען איך נוצן די גאנצע וואנט. מה שאין כן וואלט עס טאקע געווען א זאך וואס מען קען יא אוועק נעמען, ביסטו גערעכט אז דאס העלפט מיר נישט אויף אנצוקומען צו די גאנצע וואנט.